Horos marita salu nah ada orang sudah mulai pertanyaan ta perjulum mahita martang yang nahom amin tapuji matu hatta marade mahita sabukode nomor 574 ayat 1 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tod di perbadia na tema palangi dohot tanaon amin. Saya tangion masuaraku ali Jahoba molo juju wahu didok rohaku homadok lului hamuma bohiku atong bohima nahu lului ali Jahoba sayunang mata bunihon bohim marado ponahu Jahoba do panodangi diahu dohot hatuauku tung mida ise mabiarahu Jahoba do partano batuan ningoluku tung mida ise au biahaton haleluya martang yang mahita ali Tuhan debata pargogono suatu dosan amanami na dibanua gijangi usehon matodim na badiai dohot habstaran nasyakoi itu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam nabadiyai di tonga-tonga ni hamyon lehon mahiras niroha di naposom majjamitahon hatam asalam pita jalalam gadda huriam nabadiyai patok teng mahut rohanami manguleho sahak ro di ujung di bagasan hapor syaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Epistel di pertanyaan tawaringon imana tersurat di Psalmen 10 pitu ayat sada rudionom marsori mahita majaha saya tangi ma hasitongan ali Jahoba tangi homma alu-alukon saya tare homma pinggolmu tu tangi akon siap bibir naso merpangatsi nunga didodoho rohaki ditikirho bornginai dilalaho doahu HP dang adong jupakko hupopangi do akka pikiraku asaunang mangalau si pamangaku sai dihut-hut laka-lakaku do akka bogasmu dang mauraur pangalakaku ima sahakna martua ma natu mangihon hatani debata jalano piopsa amin. Tapi bagaimana kor puji-pujian
Para data sabuku de nomor 100 ono pulsa ayat sada. Martanya mahita. Debata Jahuba na marhabangsa di Banua Gijang. Mula di godang madipasat rohanami Tuhan. Sadarion takas do dipakilal kami asidot dengan iwasam. Nasa toktong pahut-hut ngulu nami, mangudut hosanami, mangalehon narikot do narumikoti Tuhan. Terbaik kami madalani hari sadarion di bagasan hai pason dok lasin roha aliamang nungahulahami akaulon nami na pinasahami di bagasan sadarion itap netalop natolap gugu nami dohu batu pahi nungahudalani hami akasidalanan nami narikok di hami dui Tuhan asa bui hami laho manggohi aka narikot di parngulun nami nang di ngulu ni keluarga nami hupasatan tu hosaluhu naka nanulan di tangan nami dot akapat dalanan ni ngulu nami Tuhan asa marhiti pasu-pasum lam tadak madihami asini roham lam takas mahuboto hami holong mi gabila margugu mahami laho mamuji pasangapoko di hari-hari ni ngulu nami marhiti pamujion nami nang marhiti laka nami nang panggulmiton ni ngulu nami aliamang molutung adong akadosa totu adong dui nahulahami di bagasan sadirion do ditiki-tiki nasalpui unang pangabati di hami Tuhan sisa may asabadia hami dadupamu jalatama hami tardok anak haholongan ni roham di pabunguan ni sinroham do hami Tuhan di bagas Jeromon di Bornginon rabdo ruas ni huriam di patupa pertangyangan wek nahinasuhuton ni weksada rap dohot akaruas ni huriam namad dohoti pertanyaan live streaming di bagas nabi ali Tuhan di bata pasu-pasu mapamujon nami parsoran nami dohot ho nang dongan nami di Bornginon di pertanyaangon anggia mapakorhon nadinggan ni Tuhan di ngulu parhurion nami asal marsitu Tuhami Tuhan majalaiho mangatusiho uhut makapor saiho jalaholan tuho mahami makirim marhite na hupatu pahami pertanyaan si songonon ali amang todim na badiyai manggohi hami asa badia hami jala ibaru ngulu nami nang pakirimun nami toktong lahong madalani akasidalanan nami dia ka ari-ari nang pinasaha mido na pinaradim di hami si bulusan nami ingot hami dia ka nahuholongi hami akaruas ni huriam pasu-pasu na sida hakabipici buburon na mek na magudang sa to na matua tadlumubi dia karuas ni huriam na tongon di bagasan na hurang sehat di dikyon inang nami situ inang situ amanik buru si tanggang amang ersiturus inang pangaribuan buru si turus inang si majutak buru si rait inang hutahayan buru pajitan rikisya natania buru hutahayan inang pangaribuan buru tabunan inang syaturi buru nababan amang sitiyo inang ci manurung dot buru hobbing putri manurung dot aka dongan nami naso hugore hami Tuhan na pihak noeng di pedoman na di bagas na manang di rumah sakit ali Tuhan di bata huhiri pami do jalahu hapor say hami do hola syako do hahipason
jala molo ho na pasahaton amalumon di parsahiton di pamatang nami bi tarlumubi di akama nami na nami anakon nami na tongon di bagasan parsahiton nuaing tung sikop duhay pasoni di bahani Tuhan unang pabedda tongos mahamalumon dia kana makirim di hamamalum di parsahiton dang adong nasotar patupaho amang salukna radidu di julum ho Bartolomeo ni Roham ditikki nong binuhulmu alai unang pabedda mang lehom mai ho Bartolomeo ni Roham ay piga dungan nami nong luja mangai parsahiton nai patuduhun huasom marhiti pos ni Rohan nasida patubu gogo di nasida manang semangat asa semangat nasida mai-maima hamamalum di parsahiton ni ingotami diaka saya toktong na mangido hami to adupamu diragam ni sihol ni roha ni ruasmon Tuhan na sa toktong ganup ari manangyakon na pinangido ni roha nasida tuho diaka rokap ni anakon diaka yanakon asa sorang di tonga-tonga ni keluarga naung hot ripe diaka parkarijuan diaka yanakon nami do na mga lului karijo tarlumubi diaka yanakon nami Tuhan natongon naung do nanaing mengadupi ujian penerimaan mahasiswa baru di perguruan tinggi negeri do dia ke ujian-ujian na asing Tuhan ali amang ragam akan nahu pangiduho kami nahu hasiholi hami naholan tuho do hami marhaposan di bahini tangi maho Tuhan dia ka tangiang nasa toktong mangidu akasihol ni rohana sida asa ditikina marlasin roha hami molo diliwaso hami majalo na pinangidu ni rohanami siako di bahini ajari hami martangiang ajari hami mangido asa sikop las ni roham asa tunglo mo roham mangida mabigi pagiduan nami dilihokoma tu hami akan narikoti dohot narumikoti ali Tuhan di bata dia ka program-program ni huriam diragam ni program na hubatu pahami tarlumubi di tahun kesehatian di hari Minggu na nengro di pauja maaka panitia laho makubasi ulaun tahun kesehatian hobartu program ni iddu di huriam di bahari Tuhan di bata homa toktong nama leong guguru semangat di panitia naneng di babakit di hari Minggu na nengro asa sadana sida Tuhan mamikirap dot parhaladom nang ruas ni huriam dia kadia ma naho Bartolomeo ni Roham si patu paun nami si patu paun ni panitia di tahun kesehatian ni asa tutu di tahun kesehatian non sahati mahami saroha mahami laho patu pahon nadinggan ho Bartolomeo ni Roham lau pasauton ulau ni huriam na tului koinonia marturia do diakonia marhiti huriam hakabipi cibuburon dongani ma sudi panitiai rap dohot parhaladom na niuluon ni padita nami uluan ni huriam padita naibaho padita resort di HKBP Cibuburon ali Tuhan di bata dang terbaik kami manangaha molo di palwaso holan hami sadiri mangasaho kodo hami di bahani urupi leon hasadau di hami asa dinggan saluhna program naneng hubul sami hudalato kami di huriamon parguguya kana posom aka parhaladu situa padita makubasi huriamon asa salukna pakubasio di hutonga-tonga ni huriam na ni hubasa ni situa do padita nang diakones dinggan mardalan jala patabah haporsiaw do pos ni roha ni ruasmu tuho ali Tuhan nang hami pe molotung adong akan nagali di hami pargugui di hami molotung pe adong nahurang malo di hami parmaloi hami molotung adong nahurang ringgas di hami paringgas rohanami jala molotung adong rohadiri di hami paucak may Tuhan sian ngulu nami asa adong roha kebersamaan di hami roha menamar situ tu lau makobasiho hobar tu tohonan daung hujal hami sakko bangso nami pe hupasat kami tuho Tuhan pasu-pasu ma panggonggom di hami di bangso nami yon sian tingkat pusat satu daerah asa homa nama ngalihun tirin roha do pikiran asa salukna kebijaksanaan dot akan yang patupon nasida ho Bartolomeo ni Roham ay sikap mudo panggonggomi di hami di bahani leon sadani roha di hami pargugoy nasida
asa bui nasida Tuhan menyelesaikan ragam ni masalah di tonga-tonga di bangsa namion. Tarlumobi dia ka pangabati, dia ka panggauri, asa ho mana pada makon nasida. Jala marsitu tu ma pemerintah nami, laho paugohoni Tuhan. Asa bui dinggan merdalan salukna aka program kerja, dot akan nadinggan keadilan kemakmuran di tonga-tonga di bangsa namion. Ali Tuhan di batang kupasatay matu hosian tingkat na tumibo Bapak Presiden nami, Wakil Presiden, Kementerian, Gubernur dot akala nasing Tuhan, saha tu tingkat RT, asa homa na mga rajay rohado pikiran nasida patu pakana dinggani. Tuhan di bata neng tanya honon nami mahatam, na pinasaha di naposom uluan ni huriam di bagasam ringinon, pasu-pasu naposom parsahalay nasida, nang hami pe goktod di mahami manangi honi, asa tarjalo hami jala hatu-hatu si hami, lomo ni rohami Tuhan, jala hula hami, sugo ni roham si pasidengon nami, atong pahibul roha pikiran nami, laho majalo hatam na tinariya sunina posom, asa mardamesona kami mulak sian bagas mon Tuhan, dapotan gugu hami marhiti hatami, ay pasu-pasum do hatami di hami, na mengajar huntu hami akan nauli na dinggan, asa dinggan salukna perdalanan ning lunami, atong sa diho mahami Tuhan, asiroham ramoti hami nang sudi keluarga, dot akayanakon pinopar na pinalumihomi, sisa dosa nami amang jalo mahami, marhiti Kristus Jesus Tuhan nami, nunga hupasat tami tanyang namion. Amin. Lagi kor puji-pujian inahan.
pertemuan.
Mardita sebuah de nomor 802 ayat 2. Asini roh hamadihamu doho dame siad debata mata doho sianana na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta di partang yang ata di Bodarion. Tangihonot tamahata ni debata na gabe berita nauli di hita. Imana tersurat di Yohanes bidul 5 ayat sada rodi ayat sia. Ta tangihom na punguhi ta di garejaon suang-suang unima nang namadohoti live streaming di Bagas Nabi. Yohanes 5 ayat sada rodi ayat sia. Songonom mahatana. Salpunii adong ma pesta ni halak Yahudi. Jadi nak kok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilabung ni harbanga biru-biru. Pari dia sada namar guar Bethesda anggo di hata Heber. 5 do sopo-sopo di si. Marpiaha do di si torop halak nahasitan. Nama pitung. Nasarion. Na tiarapon akana pay may mahon hagugutsang niaki ay suru-suruan di debata du tuat marobbas-obbas tu bagasan padideni manggutsang aiki asa na parjulu bongot di hagugutsang niaki gabe malum do manang dia pesahit na lohot tu ibana. Allah ya dong ba di si sahalak naung 30 tahun leleng namar sahid. Dida Yesus ibana peak di si. Jala di boto ma nang pola leleng ibada di si gabenin na mamaduk ibana. Neng malupo jadi didok namar sahiti mangelusi ibana. Ya le Tuan dangadong perhuakku na manuguaw tu parideni dihagutsang niaki ay madok rodo piao nunga dijulani na asi ngaw mijur dungi ninda Jesus ma madok ibana hehe maho hicak malagem mardalam maho jadi pitur hisaran majol mai dihidak malagena laos mardalam ma alai arisabak dotoho na sadari di sima sahana horas madihita saluhuna upikir dangadong rahita na las rohana marsahit manangadong duhita na las rohata marsahit dangadongi datungla adong rencanata nanggo pala tu luarin ya bah fulu pitaho agak borat sautik demam berdarah manian nang gua pala tu luari dangadongi jala memang nang sian hatani na tua-tua pe tung takas do marhite upama na dipasahat
molorong akka dana na sorang manang na terdidi sedok do upasa rupani dakkan di bulu godang saya ni penget ngaiton si buruk bagodang madak danaki jala tokka baru dak tatu si mandoko ni dakkan di bulu godang imani pangai ngaiton saya si buruk bagodang madak danahon na terdidion jala tokka panahit nahiton ima tutu. Jadi tadi dari usian awal harapan dan doa orang tua mulai sedak danak tokka sahid daumai dangadok kala namarlas ni roha mulumar sahid apalagi mulo tukulun anggung ngiri-ngiri sedak nunda tukulunon tukulum maju tuluari ay parngirina hatitian hape dangarong masuk tuang garanong dangarong sosial adang nakaning itangyak kurupanya kena marsahid di rumah sakit manang ijabu tung ijabu pehita ali Tuhan tukulu dua magpaditanami dan mungkin hacit seneng mau ngamuk saya merimas terus salahnya cikna nangko pala tulujom dan mungkin idosa memang tadukon tidak ada satu orang pun yang rela kalau dia sakit bahkan berusaha do kita mengatasi bohado asonang marsahid tadida doi rupani baik sianak kayanakon sianak kanaposo siak kita nama tua akan atoras marhite nama jaga kesehatan adong may rupani na jalan olahraga pagi adong may namanuhor alat-alat kesehatan adong may nama jaga makanan doakan nasi itu semuanya bohado asa sehat pamatang tau kita berusaha menghindari supaya kita lepas jauh dari sakit penyakit alai daktar dokko sahiton parrona do hatop parlaun orang binoto buru rupanya ka ama makatahatai rupani marang latihan marguru nang ka ina pe latihan marguru di punganna ay sah ijabu tertepu sok dang bergerak be bahasa songunia tenak kani makatahatai do pehami hape tersonggok sahiti tu dia pe marubat song nasomoru bahkan makin parah ima rupani sipata pangotak ni sahiti alai manang dia maragam di pangotak ni sahiti marsyazar mahita mamereng ahado namasa di turpuk taun sada ama napola marsahit 30 tahun ngaruk kita 30 tahun na marsahit nueng dangarong rate bodoh mungkin martahun tapi per hari saja kita sudah gelisah agak harus sahiton alaya matto 30 tahun di bagasan persahiton murado pamalupon bahasa murah holam masuk ibana tu kolami tu paridiani AHP guarni sahati malum jadi murado sa sitong na AHP jenis ni sahiti itu akan selesai ketika dia masuk ke dalam alai nagabi persoalan 30 tahun ma di pai mai mana marhusur mai bana ngetor masuk halak lau marhusur di mana ngai juluani ang godong budaya antri rupani taburu pe udang ngarong antri haru antri pe sipata tong do marsi solukan ala ni pergumulan di mana 30 tahun dibereng Yesus mai ndeng malupo molo hujaha
di turpuk tahun alus ni mana ayat pitu yali tuan dang adong perhuakku nama do guau tu pari dia ni di hagugutsang ni aiki yali tuan dang adong perhuakku nama do guau tu pari dia ni di hagugutsang ni aiki dang adong nama do guau tarpai madui mana arong manian na peduli manuguau alai di situasi na makirimi bana adong mangopai bana adong maboni bana adong manugui bana Jesus madokon hehe maho dan gabi dopa Jesus ibana pamasuk tu kolami asa malum sahid nai Alehehe maho. Lapatan na yang diarahkan tu namar sahiti ketika dia bergantung tu guncangan Nikolami asa malum ale Jesus mando dang disi boy po malum sude namar sahit disi alai dang disi dihatape hatakku pe bodo mabekko malu neng malu po dang adong mengerupiau neng taida di sini memang itulah sebenarnya di perjalanan di ngulut tahun dang adong mengerupiau dang tarupan di manangise kita mamulus perjalanan di ngulut tahun asing ni rohani Tuhani ido nakaning didok kuri asini roha alani asini rohani Tuhani dipermahani do daging nang tobdi alani do nang nasagugu bainoku lau madok mauliate lau mamuji lau pasangapud debata ala memang dangarong siya sakonota jadi bola dong edit tarupani lagu rohani manang bahasa Batak na dangalani haguguki bukan dengan kekuatan memang itulah dangalani hagugutta bukan karena kekuatan kita tapi memang karena Tuhan begitu mengasihi kita odo singototta boiro hatop boiro 1 tahun boiro 2 tahun boiro 3 tahun boiro 30 tahun kita berpikir orang lain tidak peduli. Alai ternyata di situasi pakilalat Tuhan tetap memperhatikan kita. Ipanok no tido, bah. Neng malupo. Ido pos ni rohata di perjalanan di ngulu tahun. Ternyata ada Tuhan yang peduli menyelesaikan kita, membantu kita untuk mengatasi masalah-masalah yang kita hadapi. Ikut tusido hita maporus. Alai tong do jaga jala jamot hita. Ikut tutuhani do nitarupani. Ikut porsia do hita tong bahwa rumah sakit juga adalah perpanjangan tangan Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Setunggal belang rohat om mani 30 tahun non nemar sahih ni. Itu jalur malum. Alai ni hulan namar tangi yang pehita malum do. Sotuk song ni pemikiran pemahaman haporsia otak. Dong dosa ina rupani na lau melahirkan dang bui diurupi dijabu ujungnya dibuang mati rumah sakit sahak ma di rumah sakit diperiksa dokter ma ini harus operasi ikon operasi do asa bui hipas inat tahun seorang dak danahut alai disukum ma terdatangani hamu ma ina rupani dang isi matai dia do dihubungi ma di perkarijuan na lau hipas inat tamu dan harus dioperasi bado ina unang dioperasi martangi yang piawin na martangi yang dengar do martangi yang gimana ada duk 3 liling Roma telepon
Unak pola robe ho ay ngamati binat taminna. Artinya dang madok salah mulu geberok tindakan operasi. Dang madok kon salah mulu gebelau marubat rumah sakit. Tapi kita juga harus mempercayai sudia ketindakan medisi perpanjangan tangan Tuhan. Jadi suatu geberok pemikiran terupani ngabe martangi yang mahita. Dak kola martangi yang adong dotong falsafah tamad dokon orai labora arur tinita he saling mendukung deh, bekerja sambil berdoa dan bekerja. Jadi di perjalanan ning 10 tahun di patuduho do tuhita asa perjulo memang marsigatung mahita tutuhani karena dia begitu peduli dan menyelesaikan persoalan kita. Alain apa duahon iko persiado hita nasa narong di portibion secara khusus medis dalam arti mengobati pakaian itu hanidui sebagai perpanjangan tangannya. Songonido namardongan iko persiado hita namardongan ope mengurupi di mangales semangat mendukung memotivasi asa saling tarida kepedulian. Jadi itu hamu manami nanami tu hita saluhna marhite partangangatta di bodarion disungguli hatan di batama hita asanaing matutu tapatari daun pos ni rohata tutu hatta jalan apa dua hon ikotong do pos rohata bahwa Tuhan memakai apa yang ada di dunia ini sebagai perpanjangan tangannya untuk memberikan sukacita bagi kita. Tuhatta mama masu-masu martang yang mahita. Maulihat ima Tuhan di pengotodo hami marhiti hatam na pinamalummu na marsahit na pola 30 tahun hirim rohana adong mabuan ibana asa masuk tiki gucang paridiani alelo bisianido di patupaho di puruman naido ibana di pamalupo suang-suang ni manang hami adi Tuhan ragam dosahit nalohot di pamatang nami ragam dosahit na mengganggu pikiran nami ragam dosahit na mengganggu haporsyon nami. Karena itu ho mahami maporus. Tu doho pamalupon nasa akasahit nasa na maduduki dia kapikiran dia kaperrohawa. Urupi mahami. Suang songoni matutu pasunggulo ho kami Tuhan. Mulo pedong medis dalam mudui mamakin nasida. Mangaleon hahi pasong. Alani tuhodo hupasahat kami sudit akka tim medis, akka dokter, perawat bidan, pakai mana sida, sungon habaran di pasu-pasum, mangaleon hahi pasong. Nangak kena marsahi pitutong papos rohana sida. Asa mga luwado tuho jala pos rohana sida ya ubat ya nasi panganon ya masa-masa istirahat builu sa luhut na hapat keomong mga leon hahi pason suang-suang nido di Tuhan dang lupa kami membutuho akadusa pangalusyon nami asima roha se sama Tuhan akadusa nami dagudangi asa tamah kami dijulung. Marsiti Yesus Kristus padauni nasumurung martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata.
Ayat sadar. Tamar tangiang alea manami. Alea manami nadi banwa gijang, sai perbadia magwarmu, sai Roma. Namo Tuhami sadarun hanguluan siapari, sai sama dosa nami, sangan panesa nami, di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan. Unang hami tugihon pangujunan, palua mami sian pangago. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran di di perbadia ima mangaramuti hamu saluhuna.
Tes, tes 1 2.